Guacho, soy muy malo para ser vivo, no sé hablar así con la gente, amigo. Ya se me fue los youtubers, arre. Tirate un free. Al final del video me voy a tirar un free y le tengo una propuesta para... pará. Guacho, trabé todo. No, ahí estoy filmando el piso. Amigo, bardié... No, dame. Yo no sé cómo tocar estas cosas, así que si bardeo, no es mi culpa. ¿Qué es esto? ¿Me puedo poner filtros? No. Re zarpado. ¿Qué habla? Ahí. Os. ¿Qué hacía? A ver qué puedo hacer, qué filtro me puedo poner. Mirá este filtro, está resarpado. Mami, ¿qué tú quieres? Aquí llegó tu tiburón. Yo quiero perrearte y fumarme un blon. Ver lo que esconde ese pantalón. Yo quiero perrearte y perrearte y perrearte. Yo quiero perrearte y fumarme un blon. Yo quiero perrearte y perrearte y perrearte. Yo quiero perrearte y fumarme un blon. Oh, send in your heart. Che, no me está dando YouTube, guacho, mirá. ¿YouTube? Sí, what page is not available. Tenés que sacarlo y volverlo a poner, amigo. Sí, pero... Son unos giles, boludo. Guacho, te conté, amigo, que hace unos días vi unos helicópteros de policía así a la noche que tenían como una linterna re zarpada, que estaban como alumbrando a todos, boludo, como vigilando. Yo los reputeé, amigo. Sí, si tenía piedra los cagaba a cascotazos. No, amigo, mal ahí, guacho. Acá en La Boca están re G, la policía como que se sienten re poderosos, boludo. Pasaron hoy también con el patrullero como diciendo, con un megáfono, viste, como diciendo, quédense todos en casa, no sé qué, también lo caía a putear, amigo. Pararon todos, frenó el auto de la policía, miró, viste, no me encontró. Alto secuencia, tipo, ¿por qué están así? Porque le dan ok para que tengan poder y se sienten re piola, boludo. Porque si no, yo todos los días sacar la cachiporra, no se paran de mano ni en pedo. Boludo, yo todos los días veo videos de policías haciendo mierda, guacho, pegándole a señoras, tipo, cosas que... Ok, baby, acá 18 Cumplido mi 18. motherfucker. Ya tu chabelita. Que los cumplas. Yeah. Guacho, recién me despierto y les quería decir dos cosas. La primera, estoy muy feliz por lo que lograron todas las chicas y todos los chicos por el aborto legal. Estoy súper a favor y tienen mi apoyo en todo, guacho. Esa es la primera cosa. Malísimo. Mejor no pongo nada. ¿Por qué tengo todo YouTube en inglés? No saben que no entiendo inglés, boludo. Te tengo que decir algo.